tere hommikust! Täna on 1. juuni juba. Ma ei tea, kuhu see aprill kadus, kuhu mai kadus. Anyway, meil on juuni ja mul on täna siis täpselt nädal aega sellest ajast, kui ma hakkasin seda kontrolli võtma. Siis teeme nädala kokkuvõtte ja täna ma näitan terve päev, mida me sööme, et mina ja Ron sööme enam-vähem sama toitu, et mingid asjad on, mis Ronil on natuke erinevad, aga suures pildis on kõik sama. Mult on küsitud näiteks selle kohta, et mis maitsega see on, kas see reaalselt toimib. See maitseb hästi magusalt, et see ongi nagu siirup ja ma võib-olla ütleks, et see on sarnane, nagu kes on rasedana käinud seal glükoositestil, siis kõik hullul kardavad seda, et see glükoosisiirup on üli rõve minu arust, see siirup ei olnud rõve minu arust, oli see iiveldustunne rõvem, et sa nagu tühja kõhu peale võtad midagi hästi-hästi magusat, aga ma ütleks, et see on midagi sarnast, nagu see glükoosisiirup on, aga esiteks, noh, see on looduslik, obviously, aga ta ei ole nagu nii läila, et ta on küll selline nagu siirupi laadne, hästi magus, aga mul ei teki seda, noh, seda rõvedus tunnet, et ma võtangi seda ühe nii-öelda väikse šotikese iga päev kaks korda ja ma arvan, ma teen üldse niimoodi, et ma lõpetan täna sellega ära ja võtan homsest siis number 2. Ja tänaseks hommikusöögiks ma teen siis putru. Ma teen täiesti tavalist kiirkaera helbeputru ja ma teen seda kaerapiimaga, et ma panen pool kaerapiima, pool vett ja suhkrut ei panegi, sest Ronnil on vaja enne ära võtta. Kõige esimesena panen potti vee ja siis sinna hulka panen piima. Kui vesi ja piimasegu on juba soojenenud, aga ei keevel, siis ma panen kaerahelbed sinna hulka ja samal ajal ka segan seda. Ma lasen sellel täiesti seista. Vahepeal ma segan, et see põhja ei läheks, aga ma üritan mitte väga seda näppida, et siis sellel tekib selline õige tekstuur, mis mulle meeldib. Jällegi mõni minut on möödas, segan uuesti ja nüüd see tekstuur on juba palju parem ja mulle meeldib selline veniv puder, et mulle ei meeldi selline klompis puder. Ja kaanale ma panen, et ta natuke nii-öelda hauduks seal veel, läheks nagu veel mõnusamaks ja ma oleks võinud isegi vähem kaerahelbeid panna, et ta oleks natuke venivam, aga selline tekstuur on ka minu arust täiesti njämmam. Ja panengi Ronnile, endale ja Karlile kõigile valmis pudrukaussi. Ronni pudrule ma lisan ploomi püreed. Endale ma panen musti sõstraid ja Karli pudrule läks moos. Ja lisasin ka natuke kookoshelbeid Ronnile ja endale ja Karlile läkski lihtsalt siis moosiga. Mul on hommikusöök ära söödud, Ron natuke sööb veel, aga eile läks siis minu koduleht Nortav laivi ja ma ei tea, ma olen nii õnnelik lihtsalt, et ma reaalselt tegingi selle lõpuks ära ja igaüks saab nüüd seal shopata ja ma olen nii palju tagasisidet selle kohta saanud, mitte ühtegi negatiivset tagasisidet. Siis me natuke vaatame telkut, et ma vaatan siit need meile ehitel koduperenaised ära, mis hakkas nüüd uuesti jooksma üle eile vist. Täiesti esimesest nagu seasonist peale ja Friendse vaatame ka iga hommik kaks osa ja siis läheb telku kinni, siis me peseme hambad
ja siis me mängime natuke ja noh, oleneb ronnist, et kui ta teeb kaks und, siis ta läheb kuskil 11 ajal magama. Kui ta teeb ühe une, siis ta läheb kuskil ühe ajal magama, et oleneb täiesti. Me oleme täpselt seal kahe ja ühe une vahel praegu. Et vaatame, et ma ei ole unedega selles suhtes nagu hästi range, et ma lasen Ronil magada siis, kui ta tahab magada. Et ma tean, et mõned teevadki, et kell saab 12 ja nüüd läheme magama ja see on ka täiesti fine, et kõigi nii-öelda päevakavad ongi erinevad. Erinevatele inimestele sobivad erinevad lähenemised. Aga jah, meil on siuke hästi hästi selline nagu laadna päevakava ja ma ei aja nagu näpuga järge. Just nagu unedel, söömisel, väljas käimisel on niimoodi, et kõik läheb niimoodi jooksvalt. Siis kui tuleb uni, siis lähme magama ja siis kui on kõht tühi, siis sööme ja et meile nagu sobib see. Ära! Tere, tere! Tee endal ise alguses ja siis ma annan hambarja tema kätte ja ise pesen ka samal ajal, et siis ta nagu näeb, et me teeme sama asja. Ann läks tutust. Ta jäi mingi 5 minutiga ise enda voodis magama, nii et vinn täiega. Aga ma mõtlesin, et räägiks natuke nendest looduslikest kaalu langetus siirupitest rohkem. Et kuidas mul siis läinud on, et tänaseks ma olen nädalaega number 1 võtnud, et seal on 3 erinevat. Ma rääkisin eelmises vlogis nendest natuke pikemalt, et kui kellelgi on huvi, siis ma panen alla linki, kus te saate siis ka soovikorral endale osta seda ja kõik Biocol Labsi tooted, siis olen terve poest, on koodiga Annelis, -15% soodsamad. Kui ma võtan hommikul selle esimese shoti, siis see esimene shot on minu jaoks natuke ebameeldivam kui õhtune. Sellepärast, et ma võtan nagu, ma ei ole midagi söönud, täiesti tühja kõhu peale ja ta viskab mul natuke seda glükoositesti flashbacki. Et seda nagu rõvedustunnet ei ole ikkagi nagu seal glükoositestil, et see kogus on nii väikene ja ma saan kohe vett peale juua. Ma olen siis täpselt nädal aega võtnud hommikul ja õhtul seda number 1 kontrolli ja nii palju on muutunud, et ma ei ole selle nädala jooksul mitte kordagi snäkkinud. Kas te saate aru või? Nagu see on minu puhul täiesti nonsense, sellepärast, et ma snäkkisin kogu aeg. Põhimõtteliselt nagu terve päev. Ja mis veel on täiesti haige, on see, et ma pole üldse magusat söönud. Ma sõin teisipäeva õhtul 2 jäätise palli ja see on ka kõik, mis ma terve nädala jooksul olen magusat söönud. Mis on samamoodi täiesti, mul nagu ei isuta, ma ei taha magusat, mis on minu puhul täiesti ebanormaalne, sest peale igat toitu ma pidin lõpetama mingi magusampsuga, ma lihtsalt pidin, aga praegu ma isegi ei taha magusat. Ma reaalselt ma ei tea, kuidas see nagu, mis see tagamaa seal on või miks see niimoodi toimib, aga see toimib. Ja ma mõtsin niimoodi, et ma teen, ma nüüd nädala aega, ma teen täna selle kontrolli ära number 1 ja siis nüüd homsest nädala aega ma hakkan number 2 võtma. Ja ma võtan seda nädala aega, siis ma võtan nädala aega number 3 ja siis ma nädala aega võtan veel number 1 lõpuks peale. Et ma proovin niimoodi, ma alguses mõtsin, et ma võtan number 1-2 nädalat, aga mul on lihtsalt siuke huvi teada, mida need teised nagu keelid teevad, et väga põnev on igas tahes. Ja ma kaalusin ennast. Ma kaalusin ennast ja ma sain šoki, mitte heas mõttes.
Ma kaalusin ennast täpselt nädal aega tagasi. Ma ei hakka ütlema, kui palju ma kaalun, sest ma tunnen, et ma ei taha öelda. Aga ma kaalusin ennast ja ma kaalun täna pool kilo rohkem. Rohkem. Ja ma ei saa aru nagu miks, sellepärast, et ma olen ülinormaalselt toitunud. Ma olen liikunud rohkem, ma olen trenni teinud 3 korda nädalas. Ma ei ole magusat söönud, ma ei ole snäkkinud, et miks see kaal ei lange. Kuna mul naabrinaine õpib toitumisnõustajaks, siis ma küsisin tema käest, et miks selline asi nagu on, et ma pole, ma arvan, aastaid nii hästi söönud, kui ma nüüd see viimane nädal olen toitunud. Ja ta ütles, et see pool kilo on nii väike kõikumine, et kui ma olen rohkem trenni teinud, siis ma olen ilmselt joonud rohkem, et võibki olla, et keha hoiab vett kinni ja et võibolla hakkavad päevad või noh, mis iganes see põhjus võib olla, et pool kilo ei ole küll nagu selline asi, et peaks nagu muretsema. Ja kui ma nagu konstantselt ikkagi liigutan ennast, söön normaalselt, et siis see kaal hakkab ka langema. Siis ta soovitas mõõdud võtta, mida ma eelmine nädal ei teinud. Et ma täna nüüd kohe võtan mõõdud. Ma võtan siis pihalt, puusadelt ja kintsudelt. Siis on võibolla järgmine nädal natukene selgem see pilt, kas midagi reaalselt toimub ka. Meil tuli nüüd väike eksprompt juuksuriskäik, et mul oli Ronnile tegelikult laupäevaks aeg, aga tuleb välja, et me lähme nüüd keegum sisse motokrossi vaatama nädalavahetusel. Ja meil on juuksuris käidud, nagu näha, siis Ronnis sõideti nagu muruniidukiga üle appi, ta on täiesti teise näoga. Aga ta ei lasknud üldse seal lõigata, ta karjus täiega, ta kartis seda masinat. Ja lõpuks me saime niimoodi lõigatud, et ta oli mu süles ja ma lihtsalt hoidsin teda kinni. Ja siis see juuksur midagi nagu tegi seal, nii et no shade juuksurile, et ei tulnud mingi ideaalne tulemus nagu eelmine kord. Sest lihtsalt Ron ei olnud täna nagu väga koostööaldis selle juuksuriga. Nüüd lähme koju, kell on 3:15, me pole lõunat söönud veel. Meil on siis lõunaks on meie eelne leftover, mis olid siis kana grillvorstid, salat ja ma vistan friikad kõrvale. Nii meie lõunakesed said valmis, Ronni lõuna tuli siuke siis, friikad ilma maitseaineta ilmselgelt. Ja need kana grillvorstid. Panin Ronnile peale kreeka jogurtid, mille ma segasin basiiliku maitsainega. Ja endale siis täpselt sama, aga eelne salati lõpp. Ja panin endale friikate peale Caesari kastme lõpuga. Me oleme enda lõunakesed ära söönud, mis jäid nagu väga hilja peale täna. Et kell on juba 3:30 ja me ei ole Sofiga veel õue jõudnud, et me läheme nüüd õue jalutama. Ja kuna ma tahan õhtul teha kanakoorepastat, siis mul on vaja määret, kana ja tomateid. Issand, see on nii harjumatu! Kas lähme õue jalutama? Ma ei saa. Mis mida? Lähme õue jalutama või? Välja. Me jääme nüüd tuttu ja kui Ron ärkab, siis teeme juba söögi valmis. Jääki kui Ron magab, siis mina saan trenni teha. Kuidas meie magama jäämine praegu läheb?
tehtud. See oli siuke pool tundi pilatesest inspireeritud oma keha raskusega jõutreening. Ja Ron magab veel, kuigi ta vahepeal ärkas üles, siis ma käisin teda paitamas. Ja magab edasi, et ma teen kiire duši. Käisin duši all ja Ron ärkas just siis, kui ma kuivatama hakkasin. Et täpselt nii nagu planeeritud ja ma panin Ronnile ETV kahes praegu multikad käima, et ma saaksin süüa teha. Ja kui need multikad ei kõlba talle, siis läheb YouTubist teletussud. Vaja läheb siis kanafileed, siis mingeid makarone, pastat, tomateid, mingit määret, piima, mingit toodet ja siis mina panen ka basiilikud peale. Ja ma lõikangi siis kanafilee kõik kolm tükki, lõikan tükkideks ära. Ja enam vähem sellised võrdsed tükid, aga pigem sellised suuremad tükid. Panen pasta vette keema ja praen kanafilee tükid läbi. Vahepeal segan kanafilee tükke, et need päris ära ei kõrbeks ja et kõik pooled saaksid ilusti küpsetatud. Siis ma hakkan tomateid hakkima ja ma teengi terve pakki pooleks. Lisan tomateid kanafileele ja segan kõik ilusti läbi oma vahel. Vahepeal pasta sai valmis ja ma nõrutan vee ära ja lõpust vett panen natukene siis tomatitele ja kanafileele peale, et see pasta ise tuleks veel kreemisem ja mõnusam. Ja lasen kanal ja tomatitel natuke seal vee sees nii-öelda haududa, isegi keeta. Ja ma lisan makaronidele siis natuke oliiviõli, et need makaronid seistes kokku ei läheks. Kui need on mõni minut seal veeses olnud, siis ma lisan määrde ja see võib olla ükskõik, missugune määre. Mulle endale lihtsalt meeldib selline rohelise sibulaga maitse ja panengi terve pakki määret panni peale. Ja seni, kuni see ära sulab, siis natuke neil segan seda ja lisan piima. Et piima ei pea otsaselt palju panema, aga et ta tuleks natuke vedelam. Ja ma segan seda natuke ja tekibki selline hästi mõnus nagu konsistentsiga pasta, kuhu ma lisan siis makaronid. Ja ainukese maitseainena, mida ma hetkel lisan, ongi siis basiiliku maitseaine, et ma võtan Ronnile varem portsu ära ja ma ei taha tema toidule soola ja pipart lisada, sellepärast, et nii kui nii selles määrdes natukene soola ikkagi on. Ja segan kõik ilusti kokku ja ongi meie pastakene valmis. Mida ma viimasena kontrollin on see, et kas kana on küps, sellepärast, et kui ma ta pasta sisse panen, siis tegelikult kana ei ole veel täiesti läbi küpsenud, aga kana oli ilusti küps ja hakkame serveerima. Kui Ronnil on ports ära võetud, siis ma lisan pastale juurde pipart ja natuke soolaga. Ja siin ongi minu pasta ja Ronni pasta. See pasta lihtsalt ebareaalne kui hea. Aga ma lõpetangi selle video ära, et Ron natuke sööb veel. Mina hingasin enda pasta sisse lihtsalt nii hea. Ma loodan, et sulle meeldis see video. Ja kui meeldis, siis pane sellele videole like. Ja kui sa vaatad mu videoid, aga ei ole minu kanalit veel subscribinud, siis ole nii hea, pane minu kanalile ka subscribe. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau!